Blast trop trop, blast trop trop, trop trop rigolo. Blast trop trop, blast trop trop, trop trop rigolo. Blast trop trop, c'est la vie qu'il nous faut. Trop trop rigolo. Non et non, le gâteau pour la fête de maman, je le fais tout seul. D'accord, trop trop. Si tu as besoin de moi, je suis à côté. Non, je sais le faire tout seul. Et un bon yaourt, et un pot de farine, deux pots. Oh, ça ne descend pas. Maintenant, il faut bien touiller. Touille, touille. Et un pot d'huile. Moi, je connais bien la recette. Et maintenant, un pot de sucre. Papa, papa! Oui, trop trop. C'est pour le sucre qui est rangé là-haut, s'il te plaît. Tu veux que j'en mette dans ton pot? Non, je vais le faire tout seul. Et un œuf. Ah! Zut! Par terre. Raté celui-là aussi. Ah, voilà un gentil œuf qui va dans le plat. Touille et retouille. Hop, dans le moule. Papa, j'ai fini mon gâteau. C'est moi qui allume le four tout seul. Oui, mais c'est moi qui surveille la cuisson de mon gâteau. Il y en a pour une demi-heure, trop trop, c'est long. Alors on a le temps d'aller couper un joli bouquet de roses à maman. Aïe, oh. Méchante. Eh oui, ça pique, les roses ont des épines. C'est mieux si c'est toi qui les cueilles, les roses. Mais c'est moi qui les offrirai tout seul à maman. Papa, le gâteau est cuit. Mais c'est toi qui le sors, parce que c'est dangereux. Le four est brûlant. Il sent bon. Maman sera contente. Pour que maman soit vraiment contente, il faut aussi ranger la cuisine. Mais ça, je ne sais pas le faire tout seul. Coucou, c'est moi. Tiens, bonne fête, maman. Oh, comme il est beau. C'est gentil. Merci, mon trotro. Viens, maman. Il y a une surprise à la cuisine. C'est moi qui l'ai fait tout seul. Oh, quel beau gâteau! Merci, trop trop. Et comme la cuisine est bien rangée. Ah, ça, c'est papa qui l'a fait tout seul. Merci, papa. Ah, et goûter ton gâteau, ça aussi, je sais le faire tout seul. Qu'est-ce que vous cherchez? J'ai trouvé une belle bille. On regarde s'il n'y en a pas une autre. Une bille? Oh, tu me la donnes? Non, elle est à moi. C'est moi qui l'ai trouvée. Oh, je te l'échange contre autre chose si tu veux. J'ai ma boîte à secrets. Oh, je vais chercher la mienne. Tu me fais voir ce qu'il y a dans ta boîte à secrets, Trotro? Cette plume, c'est moi qui l'ai trouvée. Elle est jolie. Ça, c'est un cheval. Ça, c'est un coquillage. Je l'ai ramassé en vacances au bord de la mer. Et puis voilà trois marrons. Mon sifflet. Et ça, c'est une bougie pour mettre sur la table. Et voilà mon savon à la fleur. Ça sent bon. Tu me le donnes, Trotro? J'adore quand ça sent bon. Non, donne, Nana. C'est à moi. Oh, tiens, Lily.
Je t'échange ta bille contre mes 3 marrons. Mais ils sont vieux et pas beaux, tes marrons. Non, je veux ta bougie rigolote en échange. Ma bougie grenouille pour une bille? Non, ce n'est pas assez. Oh, attends, je sais ce que je vais te donner en plus. Oh, et moi? Qu'est-ce que je vais te donner en échange de ton savon qui sent bon? Voyons, voyons. Tiens, tiens, je te donne ça. Ça? Mais à quoi ça sert? C'est pour les cheveux. Mais tu peux le mettre comme ça. Tu es très beau avec Trotro. Ah, tu trouves? Bon, d'accord, Nana. Tiens. Et hop, mon beau petit savon. Regarde tous mes secrets à moi, Trotro. Un porte-clé avec un lapin bleu. Une brosse pour me coiffer. Un miroir tout décoré autour. Je t'échange mon beau miroir contre ta grenouille. Non, Nana, c'est pour moi la bougie rigolote. Je l'ai dit la première à Trotro. Arrêtez, vous allez casser ma grenouille. C'est vrai, Nana, Lily l'a demandé avant toi. Tiens, je te donne ma bille et ça. Oh, la belle voiture jaune. Et si je te donne mon miroir décoré contre ton coquillage? Tu es d'accord, Trotro? D'accord, Nana. C'est drôlement bien d'échanger nos boîtes à secrets. Réveille-toi, Trotro. On part en vacances tout à l'heure au bord de la mer. Non, j'ai encore sommeil. Je dois faire ma valise et toi, Trotro, ton sac à dos. Quand tu seras bien réveillée, choisis les jouets que tu veux emporter en vacances. Je les prends tous. C'est impossible, mon Trotro. Prends seulement les jouets qui tiennent dans ton sac. Lève-toi, Nounours. On part en vacances. Tu verras, Nounours. La mer est toute bleue, un peu froide, avec des grosses vagues. Et puis, il y a du sable. C'est très doux pour les pieds. Quand on sera sur la plage, je te ferai une petite piscine pour te baigner. Et moi, je vais demander à maman de m'acheter un filet pour pêcher les crevettes. J'aime bien les crevettes. Viens, on va choisir mes jouets. Pour faire des châteaux de sable, j'ai besoin de ma pelle, de mon seau et de mon râteau. Oh, mon canard jaune! Tu comprends, Nounours, il a peut-être envie de se baigner dans la mer. C'est plus amusant que dans la baignoire. Mon avion aussi. Dans le sac. Ma locomotive. Voilà, j'ai fini. Et maintenant, mes petites voitures. Vroom, vroom. Oh là là, le sac est bien rempli. Et mes bouées? Je ne peux pas nager sans mes bouées. Il faut que j'enlève des jouets. Et voilà mes bouées. Je les ai trouvées. Mais comment faire pour tout emporter? J'ai besoin de mes voitures pour faire des routes dans le sable. J'ai une idée. Je suis sûre que maman l'a rangée là. Voilà, je l'ai trouvée. Tiens, Nounours, c'est toi qui porteras les petites voitures. Et voilà, Nounours. Ton sac est prêt. Tu as fini, Trotro? J'ai choisi mes jouets et ils tiennent tous dans mon sac à dos. Regarde, maman. Bravo, Trotro. Tous tes jouets? Et Nounours, il a aussi un sac à dos comme moi. Pour partir en vacances, Nounours et moi, on a chacun son sac à dos. Thank you.
S'il te plaît, tu veux bien me donner des bonbons? Mais Trotro, tu n'entends pas tes petites dents qui crient « Pitié, non, non, pas de bonbons !» Peut-être, mais mon petit ventre dit « les bonbons, c'est très bon !» D'accord, Trotro, je vais t'en donner un. Youpi! Celui-là. Non, plutôt le jaune. Non, le plus gros. Merci, maman. J'adore les bonbons. Mais ça se mange trop vite. Heureusement, maintenant, je connais la cachette. Je ne sais pas lequel choisir. Mais cette fois, je peux en prendre deux. J'ai une idée. Je vais en goûter un de chaque couleur. Comme ça, je saurai celui que je préfère. Ceux à la fraise sont délicieux. Ceux au citron sont bons aussi. Je les adore tous. Trotro, Lily t'attend pour aller jouer. J'arrive. Bonjour Lily. Bonjour Trotro. Oh. Oh, le vilain petit gourmand. J'ai une surprise pour toi, Lily. Tiens. Oh, merci, Trotro. J'adore les bonbons. On joue à chat? Chat. À table, Trotro. Je crois que je n'ai pas très faim. Les épinards sont prêts. Ça sent bon. Des épinards? J'ai mal au ventre, maman. Ah oui, c'est peut-être ton vilain petit ventre qui te dit que tu as trop mangé de bonbons. Je crois que mon petit ventre me dit plutôt qu'il n'aime pas les épinards. Bonjour papa. Bonjour Trotro. J'ai faim. Alors, qu'est-ce que je vais manger ce matin? Des céréales? Oh, regarde papa, il y a un cadeau. C'est un sifflet. Hein? Qu'est-ce que c'est? Mon nouveau sifflet. Trotro, finis d'abord ton petit déjeuner et tu pourras jouer avec ton sifflet dehors. D'accord papa. Miam miam. Attention, le train va partir. C'est fatigant d'être un train. Oh, un oiseau! Je vais lui répondre. Oh non, monsieur l'oiseau! Reste encore un peu. Bon, tant pis. Le train redémarre. Tiens, voilà Lily et Nana sur leur vélo. Stop, je suis Trotro, le nouveau policier de la circulation. Passez. Stop. Hé, moi aussi je veux passer. C'est moi le policier, c'est moi qui décide. Passez. Trotro, on peut jouer avec toi au sifflet? D'accord, venez, j'ai un jeu génial. C'est 1, 2, 3 sifflets. 1, 2, 3... Oh, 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 oh non! Tu as perdu, Lily.
continue, Nana. 1, 2, 3. Touché, Trotro. J'ai gagné, j'ai gagné. Bien joué, Nana. On refait une partie? D'accord, Trotro. C'est moi qui ai gagné, c'est à moi de faire le 1, 2, 3 sifflet. Non, c'est mon sifflet. C'est moi qui siffle. Si tu ne prêtes pas ton sifflet, Trotro, nous, on s'en va. Attendez! Vous pouvez faire la course et moi, je vous donne le départ avec mon sifflet. D'accord, Trotro. Attention, à vos marques. Prêt? Partez! Hé, hey, attendez-moi! Nana, Lily, revenez! La prochaine fois, je vous prêterai mon sifflet. Hein. Je vais à la pêche aux crabes. Les crabes, on les trouve dans les rochers, dans les trous où il y a de l'eau. En voilà un! Ah. Viens, petit crabe, dans mon seau, plein d'eau. Coquillage, une coquille d'huître, un oursin. Attention, ça pique. Tiens, un coquillage à pattes. Et ça, qu'est-ce que c'est? Une moule? Et hop, dans l'eau! Une étoile de mer! C'est beau! Et hop, dans le seau! Oh, un poisson doré! Si je pouvais l'attraper! Oh, oh, oh! Et hop! Je rajoute des algues pour qu'ils se sentent bien chez eux. Je vais montrer mes trésors à maman. Oh là là, c'est lourd! Hein? C'est parce que mon seau est trop plein. J'ai une idée! Et voilà, une grande maison pour vous. Ouf, il fait chaud. Je vais boire un petit peu d'eau. Ah, c'est de l'eau qui pique. Mais qu'est-ce que c'est que ça? C'est pas de l'eau qui pique, c'est du crabe qui pince. Tu as vu, Lily? Aujourd'hui, Trotro a la tête ailleurs. Il pense à son amoureuse. C'est Nana, son amoureuse. Maintenant, il veut toujours jouer avec elle. La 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 la.
Nana. La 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 la. J'aimerais bien qu'elle me regarde. La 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 la. J'espère qu'elle voudra bien jouer avec moi cette fois. Youpi! Aïe! J'aimerais bien lui parler, mais je n'ose pas. J'aimerais bien qu'elle vienne jouer avec moi. Tu veux faire de la balançoire? Non, je vais me salir. Tu veux que je te prête mon vélo? Non, je vais déchirer ma robe. Tu veux jouer avec ton ours? Non, j'ai ma nanon. Tiens, c'est pour toi. Elle n'est pas très belle, ta fleur. Oh. Tu viens, Trotro? Tu fais un château? Eh bien oui, mais il n'est pas assez grand. La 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 la. Je m'ennuie toute seule. Ils ont l'air de drôlement bien s'amuser tous les deux. Dis, Trotro, je peux jouer avec vous? D'accord. Et voilà, plein de sable pour un grand château. Ah. J'ai envie de prendre le château du château et j'irai chercher un bon chemin pour faire un drapeau. Chic, il neige! Je vais pouvoir faire un bonhomme de neige! C'est facile! Allez, roule boule, petite boule! Voilà une grosse boule pour le ventre. Pour faire la tête, c'est simple. Je vais rouler une autre boule. Et voilà mon bonhomme de neige. Oh, mais il te faut des yeux. Tiens, les voilà. Et maintenant, une bouche. Je n'oublie pas ton nez. Te voilà avec un grand nez. C'est pour mieux respirer. Maintenant, tu es un vrai bonhomme de neige. Brrr, j'ai froid aux mains. Je vais rentrer maintenant. Oh, mais toi aussi tu dois avoir froid. Tu es lourd. J'ai une bonne idée, je reviens te chercher. Ici au moins, tu n'auras pas froid. Mais qu'est-ce que c'est que cette flaque d'eau? Oh, il coule. Trop. Ton bonhomme de neige commence à fondre. Mais pourquoi l'as-tu rentré? Il fait trop chaud dans la maison. Mais il avait froid, papa. Je voulais le réchauffer. Trop. Si tu veux garder ton bonhomme de neige, tu dois le laisser dehors. Et voilà, tu vas avoir une bonne surprise.
Tiens, habille-toi, sinon tu vas prendre froid. Bonne nuit, bonhomme de neige. Moi aussi, j'aime bien faire de beaux rêves. C'est Nana là-bas. Salut Nana. Elle ne m'a même pas remarqué. C'est vraiment pas juste. Comment faire pour qu'elle me remarque? Et si je l'attaquais? Comme ça. Ya, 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 ya. Non, elle n'aimerait pas ça. Et je n'ai pas envie de faire pleurer Nana, moi. Je vais demander à papa. Il sait, lui, puisqu'il s'est fait remarquer par maman. Papa, papa, papa! Papa! Oui, mon trotro, que veux-tu? Comment as-tu fait pour que maman t'aime bien? Eh bien, je l'ai invitée à danser. À danser? Waouh! Super idée! Mais je ne sais pas danser, moi. Papa, apprends-moi à danser, s'il te plaît. D'accord, Trotro. Regarde, fais comme moi avec tes pieds. Waouh, waouh. C'est bien, Trotro, tu y arrives. J'y arrive, je sais danser. Merci, papa. Où cours-tu comme ça, mon Trotro? Je vais dans le jardin pour inviter Nana à danser pour qu'elle m'aime bien. C'est bien, Trotro, mais tu sais danser? Non, enfin, si, mais... Viens, je vais te montrer. Tu vois, Trotro, c'est facile. Tu tapes et tu tournes. Je tape et je tourne. Je tape et je tourne. Je tape et je tourne. Oh, yo! Oh là là, c'est le jardin qui tourne. Voilà, tu es prêt, Trotro. Va vite inviter Nana. Merci, maman. À tout à l'heure. Nana. Salut, Trotro. Nana, est-ce que je peux t'inviter à danser? Danser? D'accord, Trotro. Danser. Je fais comme papa ou comme maman? Je sais, je vais faire les deux à la fois. Ça sera encore mieux. Mais Trotro, qu'est-ce que tu fais? Oh, ah. Tu es vraiment très rigolo, Trotro. Oh. La danse, ça marche bien pour se faire remarquer. D'accord, nounours. Aujourd'hui, on joue à la dinette. On va faire de la soupe pour nounours, pour Trotro, pour papa et pour maman. Et pour faire de la soupe, il faut aller ramasser les légumes. Pour faire une bonne soupe, il faut des pommes de terre. Mais les petits cailloux, c'est très bien aussi. C'est bon les pommes de terre. Pour la soupe, il faut aussi des poireaux. Oh, j'ai une idée. Je vais mettre du fromage râpé. Ça sera encore meilleur.
Touille, touille, touille. Oh, il faut du sel aussi. Plein de sel. Merci, monsieur le camion. Qu'est-ce qu'il manque encore? De l'eau. Surtout, fais très attention, Trotro. Il ne faut pas en renverser. Touille, touille, touille. Et voilà, c'est prêt. Je vais la faire goûter à Nounours, à maman et à papa. Papa, maman, venez vite goûter ma soupe. Tiens, papa, mange ma bonne soupe. Délicieuse cette soupe, Trotro. Tiens, maman, à toi de goûter. Non, ma soupe. Oh, quel dommage. Tu es vraiment maladroite, maman. Pour la peine, c'est moi qui vais faire la soupe pour le dîner, Trotro. Ouf, heureusement, il en reste juste assez pour la faire goûter à Nounours.